Онтон ботас холунан бүлү луугар икки саңа же үлага кирден. Олоктоктор өр сылустата күйтен кетеген саңа жаанын аридылар. Бүлүк урат олоктоога Раиса Иванова өсө тыйынча агы сүз агыын тогуз сыллакка тутулубут Карбак турукта жыйга өр сылдарга олордо. Кини омуна суук сүрбө бес сылустата туруорсан, бага санаата туулан инер саңа жылы толур катчылуулак саңа жыйга көрсөт жолдонно. Кыын ынырыкты мынете бастан Антоноң устубут. Олка нам барам билин со временем мустата хытыян, юхэтте патологами хытыян. Ардах курдаты барар, если ты лурдяна метымны. А так учаракка мен өсө бастык болбым билемене хэджаран. Тогон бир сыллаха турбуду, мартыйка. Онтон бихи постоянно дие курдюрети бит, вату күйтерети бит. Билин оғылару латаннар уже студеннар. Ана Олар бере пернаха вертеле. Благостроенный дела первый раз кетти вертек. Сыгаста. Раиса Николаевна курдук өссө үс ғылыми Карбак турукта жеттен көхү программандан саңа жейлеретттен күлістері тұттылар. Онтан бұйылғы сылға опсы 204 донуыл бұл программандан саңа жейға керектек. Бұл программа чертетінден бірде қалбық объемдарда ақпыт. О курдук барыта сетті әлбәк квартирала жейлер. Тутулла тұралар, үксе білу көракка, онны 1-12 квартиралар де қампаға. Бұхан әділгілі керектірі, онтан оннағы атын объекттар келер хыл ағылынты керектірі. Еді күрдік білу ұлығығар Карбак турукта жеттен көрі программанан үгіс әлбәқ үлі барар. Онтан енекетінде бұ программа салғанан бардағына Карбак турукта жеғылыры жон бары енекетін саңа сырдық ұраз желінектірі ден әрінебіт. Анна Васильева, Накентик Олесов, Саха телевидение, Блюлуха.